Hai salam rimchaksotaia da·alni video-na, da·alni video-de ian saksa ching A·chikrangoni ma·gipa saksa gimaengasim. Jeni biming Labita CH Marak ong·achim aro songde Dajong Gate-ni ong·a. Indake ua May-ni 2 tarikoni gimaengachim 2024-ni. Uko da·o dipet koborko man·kujani gimin uni nogipa, ma·gipa, dakgiparang uko sandianiko dakenga social media-ni through. Aro ia me·chikko na·simang banoba nikenchimin na·simang ia screen-o on·gipa mobile number-ona uiatna gita man·gen. Ni gimae dongengachim Bristibar pringoni. Na·simang ia angni abi gittanggipako jeo nikachim rim·pabo aro uni bi·sa, babu bi·sa, me·asa bi·sa bilsisa ong·aha, ukoba ba·e re·angachim. Dakemina screen-o phone number-o na·simangna on·atenga, uno na·simang call ka·pabo. Uni bi·sa sakbri dongachim, me·asa bi·sarara, segipaba dongachim, uni segipa ukoba gale re·anga, banon dongenga, banon cheng·achim ma·sija. Dakemina na·simang rim·pabo jeo nika, andakemina call ka·pabo. Bi·sa songipakode bilsisakode ba·e re·angachim, sakgittamkode done re·anga aro segipa uko gale re·anga. Sawan nimanga, sawan mai daka chinga uko dano kukungba kobor man·ja. Re·bagenko inesa chinga video-rangkoba tarijachim. Dakemina na·simangna video-o parakatenga aro tariatpaenga, mesokatpaenga. Dakemina na·simang jeo nika ong·ode iako rim·pabo. Iasan da·alni video-de, na·simangba.